Cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Tubunai, tubunai. Swnamnai, swnamnai. Tongo TV no, chini tini o je long march rally ni footage no coverage khaimani bagwi. Chwng tini phungni 8ta ni simi chini long march rally chenglaikha Greater Movement for Greater Tipraland. Chini Delhi o thangwi tongjak, chini kwbangma participant more than 1500 borok thangjak. Chwng tini oro Ramdol School playground ni simi long march rally chenglai. Tabuk chwng Sombaria hati o sokpaijak Gobindo Thakur para o. Aboni yagulo chwng tabuk thanai Koloibari, Koloibari BC bo, hwnkhe Darkai Koloi, hwnkhe chini Gurudwal kami, Gurudwal ni thangnai chini Phalguna, Phalguna twi khe chwng Kendraisora thangwi chwng tini Ujan Pathaliagoro thwinai. Aboni yagulo khwna Ujan Pathaliagoro ni simi chwng thang hwnkhe chwng yang Hachukri o, Hachukri Omnendagor amtwi cover khai chwng khwna thwinai, chini Moidyo Goinamara o. Moidyo Goinamara thangna pore chwng amtwi kheno 30 tarik jora twi chwng long march rally khai tongnai naithol kha khaiwi. Naithol khaimani yagulo 30 tarik o chini mass gathering nai chini Muitirwng school o. Chwng abo uansugwi tongo. Jodi aro ya khe khwnani bising chwng shifted phano khaimano, abo chwng nai tongo, ta phano chwng confirm to khaisok mansi to mass gathering khe khainai. Chini aro phai manjak phaikha chini state secretary borom gwnang Khatung Debbarma, tei state secretary borom gwnang Biswajit Koloi, tei chini Takarjala constituency ni ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarma, tei ani yagra o tongo chini borom gwnang Nibas Debbarma, YTF ni district president, tei chini joto takhuk podosong tei joto YTF ni warriors rok bwkha thoni phaijak. Chini tini long march rally no Greater Tipraland ni bagwi chini sikla rok jotono tabuk obono twiwi pura jaga jaga o bwkha phatitwi phatitwi khe chwng Boharaja ni thansa o chwng jotono pal baksa khe chwng phailai tonglaio. Hingkhe jang je tini long march khlaimani jang borok rok bwswk rok bang khna tini oro. Chwng tabuk uansukgo chini oro tabuk borok, chwng actually miya chwng je naimani khe aro chwng mankha 250 jona. Tabuk chwng cover khaikhe around 400 rok phaikhe hinwi kha khaio. Ena aboni pore chini baksa chamung rokni bai bes tongwi tongo. Chini tini chamung wngkha Songotram kami o. Songotram kami ni yagulo chwng kha khaio 500 theke 600 jora chini oro rally o participant khaina. Bubagrani twi duljak, YTF bai luajijak, chini 12 Takarjala Assembly Constituency o chwng YTF ni bwkhaktwi chwng long march khlai tongo. Chwng saimano Tripura haste o obono laibuma, 1500 ni slai bo kwbang Delhi Abhijan Movement for Greater Tipraland thangwi tongo. Tei o bai kheno ah jagao je sak chirik sak chwngbo kamio je tongnai rok kami kami habwi chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng khorang kwplai khe lukurokno logi sanai, joy khaya tongwi tongnai rokbo chwngwi baksa o movement no join khainani bagwi koinai.